I've told you before, Kudi Gangad and the criminal. He was even talking about Bushiri. Akudi ayi anataka ku South Africa kanya money laundering. But bwana wake wa yeyu Mohamed Gafar kumaye konkuno 2021 anamangidwa ataba 33 billion ya MRA. Ndalama za mahabu 33 billion tikanagulira fertilizer wa subsidy, tikanagulira mankhwazi pata. Mohamed Gafar anaba ndikutuka papero amalawi mmene amabwebwetera Alexius Kamangira munamuonapo akuneyankhani mene munthu ameneyu Mohamed Gafar ndi Mabed Whitehead kampani ya bambo ake ndi anthu oyambirira kuba ndalama zochuluka kwa MRA 33 billion tax evasion. Now Alexius Kamangira akunena tax evasion, akuti zeze wagula galimoto imodzi Range Rover, akuti ayi wabarsongo agwamba asagule galimoto na madingo asagule bread, akuti tax evasion. Koma yeyu akulephera kunena za bwana amene Mohamed Gafar amene ampasa 26 million anaswesa ndalama za mahawu 33 billion. Alexius Kamangira sanganene zimenezi. Tapanga ni cheki mu mbiri ya dziko lino kuyambira 1900 ndikudzafika lero ndi ndani anazemba msonkho up to 33 billion mayo kwacha? Only Mohamed Gafar of Mabed Whitehead. Ndero tikudabwa akuyendera bero ku polisi mphamvu zopereka information yabodza kwa Alexius Kamangira akuzitenga kuti and moreover 26 million imene anampasa zoba ameneyo ndi money laundering. Ndalama sinadzere ku banki, anampasira m'bale wake Philip Kamangira. Inu ndalama 26 million sinadzere ku banki, that is money laundering. Chodabwisa kwambiri otsuka ndalama, that is money launderer pa Chingerezi. Otsuka ndalama amene dzina lake ndi Alex Kamangira akunyoza ena kuti ndochapa ndalama. Munthu ameneyu akunamizidwa ndi Mohamed Gafar. Chimene chinapweteka kwambiri ndi chimenecho, akulimbana ndi aliyense chifukwa anthu amene akulimbana ndi ameneyu ndi ma enemies a Mohamed Gafar. You can see akutchula Bushiri, atchula Tom Pinganjira, anthu osolemera amene amapikisana ndi Mohamed Gafar iye akulimbana nawo chifukwa atumidwa ndi bwana wake kuti azilimbana ndi amalawi amene alolemera. He can even attack the ministers. Can you imagine? Nduna zimene sizigwirizana ndi Mohamed Gafar, Alexius Kamangira akuzipanga ataki. Tafera kaye Nyamata muchite kafukufuku mupeza kuti anthu amene Alexius Kamangira akupanga ataki akuchita competition ndi Mohamed Gafar ndi nduna zaboma zimene sizikugwirizana ndi Mohamed Gafar. So Mohamed Gafar anampanga promise Alexius Kamangira ndikupasa 50 million ndikufuna ugwese uyu ugwese uyu. And moreover, Mohamed Gafar is a drug addict. Komazona, a graduate, so-called lawyer, ndikumamvera a drug addict. Amalawi, personal hatred, singalibise batali. Now, timafuna tafuse Kamangira. Kodi banki ya Malawi Service Bank mukuna kutana kulisa na mwanamveka tipasa numbo chifukwa chimene tikudziwa ife amene akulisa banki ndikuti Ogondo. Amalawi, you can see this guy lero akuzati kuti auje naba the same time akusita akuti auje ndi amene aba auje ndi kumaba. The guy is crazy. He's also a drug addict. Akulu, history is the best teacher.